Тӑвайри Аль физкультурӑпа спорт комплексӗнче республика шайӗнчи волейбол турнирӗ иртрӗ. Арҫынсен ушкӑнӗсем Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Юрий Зоринӑн парнисемшӗн тупӑшрӗҫ. Тӗплӗнрех Алиса Александрова каласа кӑтартать. Кӑҫалхипе 24-мӗш хут спортсменсене пӗрле пуҫтаракан ӑмӑрту пӗрремӗш хут Тӑвай тӑрӑхӗнче иртрӗ. Халиччен яланах Куславккара пулнӑ вӑл. Ял халӑхне спортпа, физкультурӑпа туслаштарма тесе ҫавӑнта ЗОЖ тетпӗр, унта пропаганда тума тата ӗнтӗ волейбол пирӗн малла аталантарас тесе. Мӗншӗн тесен вӑл волейбол питӗ массӑллӑ пирӗн спорт вӑййи вӑл пирӗн Чӑваш Республикинче. Республика правительствипе питӗ нумай ӗҫсем тунӑ ҫавӑн пек пирӗн кашни район центрӗнче спорт сооруженийӗсем пултӑр тесе. Чӑнах та, кашни районта пур вӗсем. ФОКсем, спортзалсем, тата та ӗнтӗ кунта соревновани тума пӗтӗм условисем пур. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпӗ пӗлтӗр соревновани турӑм Кусака хулинче, кӑҫал Тӑвайӗнче. Тӑвайсемшӗн ҫулталӑкӑн пӗрремӗш уйӑхне хӗллехи кану кунӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине халалланӑ тӗрлӗ ӗҫ-пуҫран пуҫласси йӑлара. Кӑҫал та ку тӑрӑхра пурӑнакансем йӗркене пӑсас темен. Уявсене кура мар кам йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑнӑ, кам хоккей вылямалли уйри ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. 23 ҫула эпир питӗ спортпа туслӑ кӗтсе илтӗмӗр. Пирӗн районта нумай мероприятисем иртрӗҫ спортивный мини-футбол, хоккей. Паянхи кун тата Кубок Юрий Александрович Зоринӑн иртет волейболпа. Тата малалла та пирӗн ҫак спортивный мероприятисем пулӗҫ. Пирӗн Тӑвай районӗ пысӑках мар пулсан та физкультурно-спортивный объектсем ҫитеҫ. Любой уровеньлӗ мероприятисем ирттерме эпир хатӗр, хапӑл туса кӗтетпӗр хӑнасене. Раштав уявне халалланӑ турнира пурӗ тӑхӑр ушкӑн хутшӑнчӗ. Шимкуссы команда, сӑмахран, тӑван тӑрӑхӗн чысне ҫӳллӗ шайра тытас тесе хӗрӳ тупӑшрӗ. Турикас Тушкилти пӗр уяв та волейболсӑр иртмест. Акатуй-и, Ҫӗнӗ ҫул-и, яланах спорт вӑййипе. Волейбол вӑййисем ялан иртеҫ ялта. Вот сейчас Кубок Миронова пулать скоро, 6 февраля. Вот унта виҫӗ команда лартатпӑр ял команди. Хуларан килеҫ командӑсем. Сакӑр команда, вунӑ команда пулать. Хальхинче вара ытларах Шупашкартан килнӗ хӑнасене ӑнчӗ. Пуринчен те ӑста выляса пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑна хӑйсем хушшинче аграри университечӗн командисем пайларӗҫ. Бронза медале «Спартак» Иккӗвӗ ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Ҫавӑн пекех чи лайӑх тапӑнса вылякана, хӳтӗлекене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Вячеслав Ильин.